Gua̱a̱ lɔ̱ŋ, cia bak mal, cia but mal. Ce̱tkɛ min ŋäc yɛn ɛ, 30 minute ca waŋ thilɛ ka jɛ thi̱n. 30 minute ca waŋ, 30 minute area kä Gambɛl ca waŋ thilɛ ka jɛ thi̱n. Mi ji̱ ram mi diw ni jɛ ka̱n ɛ waŋ ca waŋ. Min bä kulɛ wä thi̱n. Kɛn ca kɛ nɛn. Ci kɛ rɔ̱diɛn dieth kui̱ yiër kui̱ ɛmɛnɛ. Kui̱ wi̱i̱ kɛ jɛ luth 30 minute ɛnɛ. La ram mi cikɛ nɛn, kɛn tëë kɔ kɛn gat bär, ci kɛ rɔ̱diɛn dieth kä päm. Thɛr päm ni. Ɛ nyɛ buɔ̱n kɛn di kɛn jɛ confuse kä kɛ 30 minute mi ca waŋä, dɔ̱ŋ bä dɔ̱ŋ bä security dun, bɛ cu tëë gua̱a̱ ca waŋ. Bɛ dɔ̱ŋ di kɛn ben ɛ gua̱a̱r ɛ diɛn. Mi da̱a̱n ɛ tini jɛn thi̱n, pay attention. Ni ya lär ni ciaŋ ɛn ɣöö cäŋ ɛ gua̱a̱m ka̱n lar yɛ. Yɛn nɛy ti kɔn la Nuääri. Cäŋ ɛ gua̱a̱m ka̱n lar yɛ. Jiɛn ɣöö tiɛt ni jɛ. Cäŋ ɛ gua̱a̱m ka̱n lar yɛ gua̱a̱m ɛ bikɛ ben kɛ jɛ. Tiɛt ni jɛ. Cäŋ ɛ gua̱a̱m ka̱n lar yɛ. Okay? Ruacɛ da̱a̱n ɛ bo̱o̱th thi̱n gua̱a̱m ɛnɛ. Kɔn ki Ethiopia kɔn citizen ni. Kɔn ti kɔn kɛ baŋ ɛlɔ̱ŋ. Kuäär dec kɛ mi rɔwdɛ ɛ Nuäär. Kuäär dec kɛ mi rɔwdɛ ɛ wun Nuäär kä. Thilɛ mi dee kɔn dual kɛ jɛ. Ruac ɛmɛ dee lar yɛn i̱ kɔn tin kap Gambɛl nhial, tin kap Ethiopia nhial. Kuäär dec kɛ mi rɔwdɛ ɛ wun Nuäär kä. Ɛ nyɔk ala ŋa respond i̱ tin kap do̱r Ethiopia nhial kɛ Nuääri, tin Nuääri thi̱n. Ɛ nyɔk bär leny kɔn kɛ yio̱w kä bɛŋni, mi dee ri kun ɛ nyuth i̱ ti kɔ economy kɛ ŋa̱ni. Ci thil gua̱r leny kɛn kɔn thi̱n. Kɛ duel gɔ̱rkä leny kɔn kɛ. Kɛ military leny kɔn kɛ. Mi ji̱n gat mi tekɛ lua̱ŋ ki Ethiopia, di cuɔ̱ŋ döör, di bi lat, di lat. Thilɛ mi yɛrɛ, ca ji̱ buc gua̱a̱du. Pan ŋäcɛ tëë gua̱a̱m ci ni rom thi̱n. But yɛn ku tha̱a̱ŋdun ku kɛ lɛl a dual. Okay? Tha̱a̱ŋkun ku kɛ lɛl a dual. Liŋ ni ɣöö tëë kɔ, tëë kɔ, bi ŋuɔ̱t käp, bi ŋuɔ̱t käp. Nɔmɔ ci jɛn, thilɛ ŋuɔ̱t ti bi yɛ käp. Ma ji̱n ji̱ ram mi kap do̱r nhial. Wi̱i̱ lar jɛ tëë kɔ kɛ do̱rä nak kɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ, kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ, kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ, kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ. Yɛn gaat kɔn tin kap Gambɛl nhial ci ma Nuäär kärɔ̱diɛn. Kap yɛn Ethiopia nhial. Lar cuɔ̱ŋ dueerun gat gat. Kɛn tëë ni buɔ̱n ni nyɔk tɛk kɛ kɛn ka̱ny, kɛn dee ni kiɛn tëë ci wä kɛ thok bär liɛŋ kɛ jɛ. Dee ni tëë pan tëë jäl kɛ ka̱k ni tëë jäl kɛ uniform. A bendiɛn köör thar pan. Thiec kɛ rɔ̱diɛn gat rɛy yɔc kɛ lɛ kɛn a jiök gat rɛy ni mɛ cu poth. La wä tëë kɔ ciɛn ɛ bä poth. La wä tëë kɔ ɛn gat bär mi ŋäc riɛk kɛ ŋut ɛ kɛl ciɛn ɛ poth. Ɛ tɛmɛni radio ni kiɛn diaal kɛ kɛn ka̱ny ji̱ thek kɛm kä ca kɔ duany mac ɛ jäpɛ ɛ murliɛni. Ruacɛ dan ɛ lat kɛmɛ. Ɛ kɛn ji̱ kɛm thar pa̱a̱m ca kɔ duany mac ɛ nɛy ti ci rut yɛ rial kä cikɛ nɛy kɛ bär. Ɛ cikɛ nɛy. Ruacɛ dan ɛ lat kɛnɛ la ɣöö kɔn ca kɔn jek la ɣöö ŋu tuɔɔk ca kɔn jek la ɣöö ba cak ni kɔn kä. Thok bär kui̱c kɛnɛ ŋa̱c kɛ jɛ tëë nɛy di ŋa̱cɛ liɛŋ kɛn jɛ tɛny nɛnɛ. Thok bär liɛŋ kɛn jɛ tɛny. Ɛ bendiɛn köör ɛ mi puɔ̱n. Ɛmɛ jäl kɛn kɛ uniform, jäl kɛn kɛ ka̱k South Sudan, jäl kɛn kɛ ka̱k Buny. Kɛ ka̱k police ni. Tëë ni ŋi̱i̱c kɛn puɔ̱nykiɛn, tëë ni ŋi̱i̱c ni puɔ̱ny lät kä police commission. Mi tëë ni jɛn thi̱n ɛ nyɔk, any information garɛ ga, cua jɛ ignore. Mi ca jɛ jiön ɛmɛ tuɔɔk ɛ bɛ tuɔɔk. Ala wä päŋ ni jɛn ko̱ ŋi̱i̱c yɛn min tuɔɔk min gua̱a̱, duɔ̱ɔ̱r mi ca ŋa̱c la päkɛ. Duɔ̱ɔ̱r mi ca wä lɔc nap a ca ŋa̱c la päkɛ. Bɛn mi kua ignore jɛ cɛ gɔaa la päkɛ. Mi ca ŋa̱c kɛɛliw la päkɛ. Mi ca ŋa̱c kɛɛliw la päkɛ. Ban mi wi̱i̱ yɛn lɛl la wee ciɛ cɛ wä lɔcdun cia jɛ liŋ cɛ gɔaa. Ɛ nyɔk yɛn gaat kɔn tini kä Addis gua̱a̱ mi. Gaat bärɛ kä kuath ni rɔ̱diɛn kɛ yɛ. Gaat bärɛ a dual kɛn kɛ yɛ. Dhol bär mi ci a rom wi̱i̱ car bam ni jɛ. Cu tim mi lat yɛn bam ni jɛ. Cu tim mi lat ila wee. Tɛmɛ teni ti dual dual ti. Ran la rɔ tëëk ɔ lek ɔ rɛk i̱ ba yieth. Ba tha̱a̱ŋ nath ŋäc ya go̱r kɛn i̱ gaat bär la mi ca bar mi ca jek dee lät tämɛ dee lät jɛ. Yɛn gaat kɔn tɛn ro̱l buny wuni yɛn kal wal yɛn. Than gun ya muc ni kɛ ŋan lo̱k kɛn duel gɔ̱r i̱ tëëk ɔ i̱ tëëk ɛ bär ti bun na yɛ thɔŋ mi yɛn ŋu lɛl yɛn ɔ. Area Gambel, area ni kɔn dun kä Gambel kɛn diaal. Kuakä secure gɔaa. Guici kɛ gɔaa. Yɛn puɔ̱nykun garɛ ga ɛn ran kɛɛl mi ti kɛ lua̱ŋ a wi̱r raar kɛ ɣöö bɛr tɛ radio diɛ lat kɛn ɣöö i̱ ko̱r ɛ pan thar pa̱a̱m. I̱ kɛ jäpɛnä ci kɛn puɔ̱c. Ci kɛn puɔ̱c kɛ ɣöö jay kɛn thok bärɛ ŋa kui̱c ɔ. Liŋäni jɛ tɛny, liŋäni jɛ kɛ ji̱th, liŋäni jɛ kɛ ji̱th. A ben yɛn ko̱r thar pa̱a̱m. Kä kɛm, kä kɛm. Bar go̱o̱r kɛn mi cɔal i̱ Nuäär, ɛ ji̱n citizen, ɛ ji̱n refugees, go̱o̱r kɛn ji̱ ca i̱ päl. Ji̱n ɛmɛ teni jɛn thi̱n garɛ gal. Yɔ̱a̱dɛ kä Gambɛl gua̱a̱dan mi ti kɛ wat kä Gambɛl yɔ̱ɔ̱ni kä. 30 minute ca cuɔth thiaŋ thilɛ mi la kac thi̱n. Ci mɔ 30 minute kä ruaadɛ kɛn ci kä rin dit thar pa̱a̱m. Ɛ nyɔk ben imuc kɛ cɛɛt kɛɛl ba yu gɛk. Ala dit mi ti kɛ luaak. La yak la bi. La yak la bi ci ŋut ti ŋuɛn thi̱n kä ti gua̱n cieŋ thi̱n. Yak la bi ni ciaŋ kä thilɛ mi lɛl gua̱n luaakɛ. Ni mɛ kɛ ni mɛ ŋa̱t kä jɛn mɔ la̱t i̱ yɛ yak mi la bi kä ci ŋut ti ŋuɛn thi̱n. Kä ti gua̱n cieŋ ti thi̱n kä luaak jɛn ɛnɛ. La yak la bi bɛ bi lɛl. Gat ci kɛ riɛn di thar pa̱a̱m gua̱a̱mi kɛ 31. But bi kɛn yɛ confuse i̱ dɔ̱ŋ tëëk ɔ bikɛ ben a gua̱a̱m ɛ puc dɔ̱ŋ tëëk ɔ ni wä bikɛn kɛ jɛn gua̱a̱m ɔnɔ. Kä dɔ̱ŋ di kɛn ben a gua̱a̱r diɛn di kɛn wi̱dun di kɛn wi̱d. Bɛ bi jiöŋ ni yɛn kä Ethiopia thilɛ mi lany kɛ kɔn kɛ military kuäär a rɔɔdɛ kuäär dec ɛmɛ rɔɔdɛ Nuäär. Ca la lam ni jɛ i̱ ran Gambɛl ɛ wun Nuäär kä. Kuäär dec ɛmɛ rɔɔdɛ mi kui̱ ciötdɛ ba bi la̱r ji̱ kuäär in bɔk. Ba bi nyuɔthi ba bi la̱r ji̱. Okay, kuäär dec ɛmɛ rɔɔdɛ Nuäär. Kä gaat kɔn ni kap Ethiopia nhial te gaat te Nuäär thi̱n. Te yio̱w ti kɔn te kä biaŋni leny kɔn bɛr wi̱i̱ kä kuɔr 99%. Ci nɛ kui̱ kuäär a buɔl ɛ panan te panan kä kɔn Nuäär te panan dee lɛ la kuäär ka̱n ti kä. Ram mi tuar jɛn mi rapper. Tëë panan mi dee lɛ la kuäär ka̱n ti kä. Tuɔɔk ni wi̱ny mi kuäär tuɔɔk thi̱n wi̱ny mi ɛ lar di panan mi lɔ kuany la kuäär thi̱n ɔ wala nyin ɛ nyaŋ wala matar wala köpɛ. Warda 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 dee kuäär kuany la ram mi tuar jɛn. Patrick, Patrick panan. Duŋ a buɔl kuäär a buɔl panan. Yɛn ka Nuäär diaal ci kɛn thilɛ kɛ gua̱r, kɛn thilɛ kɛ gua̱r. Thilɛ kɛ mi cɔal a gua̱r kɛn diaal kɛn rɔ̱n kakä Mandari a la rual kɛn a ɣöö ŋäc kɛn bi cuer kɛn kulɛ survive thi̱n. Ɛ jɛn kui̱ yɛn a go̱r kɛn Mandari a ca naŋ kɛ New Land kɛ cuer kɛn kɔn cuer kɛn la mu bal naŋ kɛ kɔn ci kɛn bi survive. Cuer la mu bal a kual i̱ ciaŋ ŋäc kɛn ci kɛn bi survive kɛ kɛn duel gɔ̱rä. Kä kɔl i̱ kɛn kɛ 150 ni. Cikɛ na kɛn ci nɛ gua̱rɛ kä kä kɛn. Cikɛ lat cikɛ mɛn iti nɛ person assignment ni kiɛn la wee kɛ. Ka yɛn ga te panan mi dee kuany la kuäär war dakä panan mi tuar jɛn min mi la na la kueth. Kɛrɛ ni dit kueth kä mi cɛ temi lo̱k ji̱ bɛ ikɛt kä kuany la kuäär a bol. Tëë gan Nuäärä mi dee kuany mi panan mi la kuäär war dakä wa ɛ lar kual a tok thi̱n ɔ walɛ ji̱ kɔw walɛ matar walɛ Aköbɛ walɛ nyin nyaŋ walɛ ŋu walɛ Nuäär thun. Cäŋɛ kɛ bɛl dee gan Nuäärä cäŋɛ panan dee lɛ la kuäär. Panan tëë panan la kuany kɛ la kuäär. Ha? Tëë panan mi dee kuany la kuäär. Cikɛ nyin cuäär kɛ diɛt dee kan a wä pɛth. Guɛcɛ ɛŋu ni wal ni mëë la ruëëc ni guäär ni kä ka buɔl wun kan a bin päth ɣöö ŋi̱cɛ mi jiääk. Panan ɛ math ɣöö dee rac cuɛr, math ɣöö dee wi̱c bä derɛ jiääk bä dee mɛn dhɔm mä thi̱n bä dhaaru. Dee ŋuɔk dee ɣä kuany tëë panan mi dee kuäär pa̱t ri kɛ ɛŋa kui̱c ɔ panan. Ti la kɛtɛ kɛ thok bär ma kɛtɛ ni na dhaaru ti ci ti gɔw nyin kuäthä bär ci gɔ̱r. Jɛn go̱r kui̱ yɛn ɛ la Mandari a ti ji̱ ŋa̱n mi nan ti ji̱ diɛn kɛ ŋäc kɛn ɛ cuäärkiɛn bi kɛn kulɛ survive. Kɛ gatkiɛn ci kɛn gɔ̱r. Gat bär ci kɛn gɔ̱r kɛ cuäär kɛn diɛl wä kɛn lak kɛn thor biɛli. Gat bär mi luɔ̱ŋ rɔɔdɛ rom ɛ lɛk thor biɛl. Gat bär mi luɔ̱ŋ rɔɔdɛ kɛ rom ɛ lɛk thor biɛl. Gɔ̱rkiɛn ni mi cɛ ben ro̱r kɛ wac ni gua̱a̱mɛnɛ kä cɛ dee wä. Ram mi ŋäc gɔ̱rkä kɛ ram nhɔk gɔ̱rkä kɛ ni mi cɛ ben ro̱r kɛ wac ni. Kɛ ɣöö bä thilɛ gua̱a̱th weth ɛn bä bi thok wac ni bi mac ni kɛ buɔ̱m. Garɛ dee kuäär kɛ bɛlɛ kɛ walɛ kuäär ka̱n ti kɛ dee lɛl a panan derɛ tuɔɔk. Cäŋ ni kɛ Nuäär kɔn te ni kä South Sudan. Dee panan dee lɛl a la kuäär. Ram la kunh ni nam. Ɛ? Ɛ jɛn guic yɛn ɛ la wä go̱r kɛn ɛ mandari a ti thi̱n bi cuäärkiɛn bi kɛn kulɛ survive kɛ wä gaatkiɛn ci kɛn a dul gɔ̱rä. But any information cua jɛ ignore. Min cua lɛ 31, 30 minute ca cua thiaŋ thilɛ ka jɛ thi̱n a. Ethiopia bɛr ci kɛn kɔn leny. Ala general rɔ la chief staff ala baydɛ ɛ wun Nuäärkä. Mi go̱ri ciötdɛ ba bi lar ji̱ yɔ. Ba bi lar mi ŋa̱c ji̱ ji̱n Nuäär ba bi lar ji̱. Chief staff ala baydɛ ɛn wun Nuäärä. Bɛr kä bɛŋni leny kɔn kɛ economic kɛ ŋa̱a̱ni kɛn. Bɛr cäŋ bath kɛn guɔ̱ɔ̱r ɛn di buny lɔ yic nɛ kɔ ca nyiɛn kɛn kɔ kä Gambel. Ti la mi̱th kä suk, ti la mi̱th kä suk la den kɛn kɛ bi dir. Ni kɛ ama thal. Nyɛ nyiri pul dɔ̱ yɛ wala buŋ. Bi kɛn rual kä buny wi̱cdɛ yic. Na kɛn bi ruany kɛn kɛ rual, ruany kɛn kɛ rual. Guk, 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 guk. Ya cɛytan dhar yak ya. Tëë panan mi dee kuany la kuäär, nyin a bol nyini. Ɛ? Nyɛ ciɛ nya nyuak nyini. Nyin bi thɔɔdɛ. Ɛ? Nyin ka̱nynikun. A tɛt tëëkɛ radio den mi cɛ ji̱ ruacni kɛn. Ɛ Nuäär tin thar pa̱a̱m ca kɔ mak ɛ jäpɛ kɔ Nuäär ti kɛn kɛ ji̱ tɛt ti ŋuan. Ya min jɛ plan. I̱ Nuäär ti kɛn ji̱ tɛɛr ŋuan i̱ cakɛ mak ɛ jäpɛ kɛ jäpɛ la ɣɔ̱kiɛn la go̱o̱rɛ. Video diɛn jathin, original video kä jathin. Ba poth ɛ tɛ ruacni kɛn ɛ thok bär. Thok Murle jɛ mɛn a kɛl kɛ thok bär. Nyɛ nyini bol. Nyini bol nyini. Tiɛ min muɛ. Thok Murle jɛ ben car kɛ thok ŋa̱t, thok jäpɛ jɛ ben car kɛ thok bär. Ɛmɛ ruacni kɛn a thok bär. Lat kɛn a pay ni ben te pay ni na wun näk. Thar pa̱a̱m pay ni ji̱ rɔbɛ ji̱ pay ni kɛ näk. Ɛ jɛn du ben da tɛmɛ. Ɛ gat ma video ma cu poth gat ma ɛn ɛ dhol bär ɛn gat bär. Video ma cɛn ɛ di poth gat ma mi ja tek ɛ kɛn ɛ näk. Ram mi dan ɛ yoc video ci kɛn ɛ näk mi ja kɛ kɛl mi kɛn rɔ wän. Mi kɛn rɔ wän ci kɛn ɛ näk. Ci kɛn jiö wur cu puɔth ram a bi bɛ gik. Bi ran rɔ nɛn kä kamera. Bɛ wee yɛn cia lat mi gɔaa lɛ lat cia kɛ näk kɛ ŋu kɛ Nuäär te ni kä kɛm. La ram a bi bɛ gik bɛ jiö wur cu puɔth cu lat rɔ jɔm. Gat ran mi ja tëëk ci kɛn näk gat ran. Gat ran a yɔc video ci kɛn näk. Jɛ ruac ɛmɛ la̱rɛ yɛ jiö nɛ 30 minute ca cuɔp. Kɛ yɛn mɛ cua guin 30 minute kä ruadɛ. Ɛn guɔ̱m mi kan mention ga̱a̱c yɛn a tini wɛŋkun lɛ blɛk kuɛ. Ɛn mi kan mention wɛŋkun kɛ ti lɛ blɛk kuɛ. Cua kɔn a go̱r ɛn ɣöö ca wen ɛmi ca ni mi liŋ. Cua nin cimɔ ci nɛy nin ɔ. Cua nin cimɔ ci nɛy nin ɔ ni bɔ. Kɔn diaal tɛn ni Nuäär kɛɛliw mi ti kɛ yiey. Garɛ kɛn niɛn, niɛn a dak, niɛn kuël a bɛ mɛ gua̱t tɔt bi kulɛ niɛn. Nuäär, mi ŋäc yɛ Nuäär a tɛ ci niɛn. Okay. Thank you. Cuɔr ti jak jiäk ti kuany ni panan la kuäär. A ga kɛ wec jɔŋ dɛr käp nɛ. Wec kuany ni panan la kuäär. Yec. A wuu.